שיותר רוצה לומר לך הרבה דברים מגודל הכאב אין לי מילים, אין לי מילים. שלום חבר, קשה לי לדבר, כל יום שעובר קשה יותר. רוצה לומר לך הרבה דברים, מגודל הכאב אין לי מילים, אין לי מילים. Guhdarên ezîz, guhdarê beşeke bernama me ji rûpêlên dîroka Kurdistanê bikin. Îro em ê wara behsa Kurdên Cihû, Kurdê Îsraîlê bikin. Kî ne Kurdên Cihû, ji ku hatine û li ku dijîn? Ji bo ku em haş dîrok, jiyan, kar û barên Kurdên hemû perçê dinyalêkê hebin, me pêwîstî pê dît wê parverkirinê raberê we bikin. Kurdên Cihû yan jî Cihûyên Kurdistanê navê Cihûyên ku ji berê ve Herêma Kurdistanê bûn. Cil û çanda wan weke Kurdên misilman in. Berî ku di sala 1940 de koçberiyên mezin yên hêla Îsraîlê çêbûn, Cihûyên Kurdistanê di nav xwe de dijiyan. Kurdên Cihû girêdayî Mizraxîmê ne. Hejmara Kurdan li Îsraîlê zêdeyî 210,000 kesan e, piraniya Kurdên Îsraîlê Zaxoyî û pişt re Beydînî û Suran in. Her yek li gor vê navçeyê ji ku jê hatine cil û bergên Kurdî li xwe dikin û şayî û guwendên wan jî hevcida ne. Li gorî çavkaniyan piştî ku dewleta Bakur a Îsraîlê heştiyemîn sedsala berî Îsa jalî Împeratoriya Asûriyan ve hate vegirtin, cihên pêşin di herêma ku îro ve Kurdistan tê nasîn xwe bi cî kirine. Di yekemîn sedsala piştî Îsa dewleta Adyabene ku paytexta vê Hevlêr bû, cihûtiyê wek ola fermî sepand. Li gorî raporên ku donzdehemîn sedsalê de ku ji aliyê rêviyên Cihû Bunyamînê û Petexyayê Ben Jacob Halaban hatine nivîsandin, di vê demê de nêzî sed warên Cihû hebûn. Binyamînê Todele behsa serokekî bi navê Dawûdê Alroyî dike û dinivîse ku vî serhildaneke li hember şahê Farsî çêkiriye da ku Kurdên Cihû vegirine Qudsê. Her wiha li gorî raporên her du rêviyan navenda aborî û olî Mûsûl bûye. Wekî din piştî rêvîtiya Xrîstiyanan gelek Cihû xwe li Kurdistanê û Babîlê xwe bi cî kirine. Di vê demê de Cihûdên Mûsilê serbixwe bûne. Di nav salên 1590 û 1670an de serhehamê jin Asenat Barzanî jiyaye û wê perwerdeya Tevratê, Telmûdê û Diyê Qabalayê kiriye. Jina yekemîn a ku rêberiya Yeşûayê kir ev bû. Vê sifeta Tanayîtê jê stand. Asenat Barzanî wekî din ji bo nivîs û helbestên xwe yên dereqa zimanê Îbranî gelek nas e. Jina yekemîn a ku helbestên bi zimanê Îbranî nivîsand ev bû. Her wiha hejmara Kurdên misilman ji nav Îsraîlê ne kêmî 100,000 e lê tev Kurdên misilmanên herêma Yûdêya û Samara yanê devê Çema Jordan ya Rojava nêzîkî 400,000 e. Rûniştvanên gundê Abê Elxeca ser Çiyayê Karmêl û gundê Kawkab Elxeca nav Galîliyê Nims sed selefî Kurd in. Hetanî yek ji siya nişteciyên misilman yê Hevronê Kurd in. Bapîrên van ji sedsalên navîn li vir cî bûne. Prestîja bilind ya navê Selahedînê Eyûbî xwenaskirina Kurdî nav Kurdan de xweyî kiriye. Berê Kurdên Îsraîlê tiştekî derberê Kurdistanê nedizanîn lê belê niha kanalên Kurdistanê bûne perek di navbera Kurdên Îsraîlê û Kurdistanê de. Li vê derberê xwe didin kanalên Kurdî û dixwazin serêdana Kurdistanê bikin û xizm û kesûkarên xwe yên Kurdistanê dijin binasin. Guhdarên delal ew bû Kurdî dereqa Kurdên Îsraîlê. Niha guhdarê çend stranê Kurdên Cihû Kurdên Îsraîlê bikin. שלום חבר, קשה לי לדבר, כל יום שעובר קשה יותר, רוצה לומר לך הרבה דברים מגודל הכאב. חבר, כל יום שעובר קשה יותר. רוצה לומר לך הרבה דברים, לגודל הכאב אין לי מילים, אין לי מילים. כמו עץ נטוע, זקוף ידוע, רוח מוזרה, שורש הבקרה. גדל העץ במשך השנים, פס טיפס נגע בעננים, הניב פירות בצל עינים, כדרך הטבע. כמו העץ גדל גם הדם, נחלתו רוצה כמו כולם. האל נתן ורק האל ייקח, אתה לי חבר ואח. שלום חבר, קשה לי לדבר, כל יום שעובר, קשה יותר, רוצה לומר לך, הרבה דברים. מגודל הכאב, אין לי מילים. גדל העץ במשך השנים, פס טיפס נגע בעננים, הניב פירות בצל עיפים, כדרך הטבע. כמו העץ גדל גם הדם, נחלתו רוצה כמו כולם. האל נתן ורק האל ייקח, אתה לי חבר ואח. שלום חבר, קשה לי לדבר, כל יום שעובר, קשה יותר, רוצה לומר לך, הרבה דברים. מגודל הכאב, אין לי מילים. שלום חבר. רוצה לומר לך, אין לי מילים. שלום חבר, קשה לי לדבר. רוצה לומר לך, הרבה דברים. אין לי מילים. החיוך במבט שאתה שולח. Zekokê hoya mano zekokê şîrînê şemamokê Momê hatim dawokê Hoya mano zekokê hoya mano zekokê şîrînê şemamokê Momê hatim dawokê هاتي سربيري دلال هاتي سربيري أخي شنقي سنجيري سندل قد يا خدمي لي ويا مانو زكوكي ويا مانو زكوكي شيري لشماموكي مومي هاتم داوكي. راكشي برميا دست من سرمميا هبو شغلة تابيا لتابي من حاليا. ويا مانو زكوكي ويا مانو زكوكي شيري للشماموكي مومي هاتم داوكي. Guhdarên ezîz ve guhdariya beşeke bernameya radyoya Rya Teze ji rûpêlên dîroka Kurdistanê dereqa Kurdên Cû Kurdên Îsraîlê kir. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye. Weşana me îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Hetanî bernameya nû bimînin di nava xweşî û silametiyê de.